Bubagra dagimung rimani twi ramsawi tongma jorao twi manthokya wngwi tongma jorao hasteni kwrwng kwrwng kami besar basaro tongwi tongnai Tiprasarok jwngjalo kwlai tongkhe borokni samo bwchanani bagwi Tipra Mothani sengkrakrokno dagimung rimani. A dagimungno yachagwino Tipra Mothani sengkrakrok siklarokbo haino kami kami berai je mansak jekhane biyal bikata khwnao arono thangwi chubalaio. Abo haikheno twini jwngjal khwnawi 48 Koromsora YTF rok Dilip Marak Para Karate Sora BAC o thangwi chubalaikha. Aro thangwi YTF ni adongrok malkhung bai twi tlanglaiwi khong 13 nukhungno twi bagwi kha. Abo Dilip Marak Para, chini Kotisora bisini under o khobjago abo. 48 assembly o khobjago abo, 48 Koromsora assembly o. Chwng oro nukha chini borok rokni je Maharaj je chwngno saka je dagimung rikha, chini Tiprasa rok to kwbangma jaga chini twini onek problem. Naidi do chwng mai se abo tongmano, salni saltham tongmano, kintu twi nungya bwde chwng srapsa 6 ghonta tongna onek kosto. Je jaga chini je ta ruling sorkar tamsa, sabke saath, sabke bikas. Borok chini Tiprasa area khe naidi twi, obo takni simi problem, obo 70 bosor, 74 bosor chwng amoni bagwi sorkar slai kha, wngkha kha keno chini Tiprasa condition tabuk same, same tongkho. Kun change wngya. Chwng amoni bagwi chini Maharaj ni dagimung bai chwng chini YTF, chini YTF, 48 Koromsora, chini aro central GS tongo, central ni secretary tongo, tarpore block president, district ni vice president rok tongo, chwng aro phaiwi tini o para twi bak phaikha. Omo ki nokni pekor ni rang bai bak na ki bukan dagimung bai norok bo? Oro pocket plus chini Maharaj bo chwngno kisa chubakha. Bwswk family rok bak khana oro? Chwng oro tini o jaga 30 family. Tai bo da norok o paikha hinkhe tei kubuni jagao thangna hin tong? Chwng o paiwi thangnai tei kaisa para thangnai o bisini under o na.